Kigali polisi yafashe umugore ucuruza urumogi udupfunyika 750 ku musego. Muraho neza abanyakigali namwe mwese mutuye mu ntara. Nitwa MC Gift. Ni tariki ya 11 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2025. Ishami rya polisi rishinzwe kurwanya ibiyobyabwenge ano rikorera mu mujyi wa Kigali ryafashe umugore witwa Mukandayisenga Solange w'imyaka 40 afite urumogi udupfunyika 800. Yafatiwe mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi akagari ka Ruhango umudugudu wa Kanyinya. Uyu mugore yafashwe biturutse ku makuru yatanzwe n'abaturage ko asanzwe acuruza urumogi. Abapolisi binjiye iwe mu rugo basatse mu nzu bamusangana udupfunyika 750 ku musego w'igitanda n'izindi 50 yari yahishe mu murima w'ibigori uri ku irembo. Akimara gufatwa yemeye ko uru rumogi ari urwe kandi ko asanzwe arucuruza. Gusa yanze kugaragaza aho arurangura. Afungiye kuri sitasiyo ya Gisozi. Dosiye yamaze gushyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo akurikiranweho icyaha cyo gucuruza ibiyobyabwenge. Umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CSP Werarisi Gahonzire yatangaje ko polisi y'igihugu ishimira abantu batanga amakuru atuma ibiyobyabwenge bifatwa bitarakwirakwizwa mu baturage. Ati iki ni ikimenyetso gikomeye cy'ubufatanye bwa polisi n'abaturage mu kurwanya ibiyobyabwenge no gutahura abanyabyaha. Yibukije abaturarwanda gukomeza gutanga amakuru ku bantu bazwiho gucuruza ibiyobyabwenge kugira ngo bafatwe kuko bagira uruhare mu kwangiza ubuzima bw'abaturage. Yaboneyeho kuvuga ko polisi y'igihugu iburira abantu bishora mu bikorwa byo gucuruza ibiyobyabwenge kubireka bagashaka ibindi bakora kuko uburyo bwose bakoresha bwamenyekanye. Ubu amayeri bari gukoresha yo gufata udukapu bagaheka kuri moto kandi harimo ibiyobyabwenge burazwi. Ati nimubireke mushake ibindi mukora bibateza imbere, nta muntu wakize kuko acuruza ibiyobyabwenge. Uretse gufatwa ugafungwa ubuzima bwawe bukangirika. Mu Rwanda urumogi rushyirwa mu cyiciro cy'ibiyobyabwenge bihambaye aho ubihamijwe n'urukiko ibikorwa byo kubikora, kubihinga, kubihindura, kubitunda, kubibika, kubiha undi cyangwa kubigurisha mu gihugu ahanishwa igifungo cya burundu n'ihazabu ya miliyoni 20 ariko itarenze miliyoni 30. Nitwa MC Gift, iyi ni MC Street Stories. Mwibuke gukora subscribe, like, share and comment. Ibiganiro byacu byo nakagaruka nje ndabashimiye.